Nggih. Malih TGL polih hibur masyarakat. Titiang aturang suksma penonton penuh niki sareng sami. Niki ciri masyarakat Bali sampun ngajegang keserikat kaya nonton titiang suksma. Tiap tahun ada drama, ayo dia wénten, niki wénten, suksma jak tonton sareng sami jak lestari budaya. Ya punya kita demenan deh, gitu. Misalkan, ya, mungkin ada odalan aja, demen saja. Tidak, nanti saput ya. Mangkin penyakit liu sajan. Tiang kena 61 penyakit. Umur mara 60 menang satu. Penyakit tujuh. Mobil pelih beli. Harusnya mobil luar bakat Feroza beli. Feroz satu. Ada yang boleh Jazz di nomor suul, bukan Jazz, boleh sing itu. Ini kemudian bicara ini, bebekel hidupnya papat, suka duka lara pati. Cuma mawinan iraga tetep syukuri, bersabar. Oke, oke. Yang bekas niki dados parekan di Sumiantara. Wah! Wah! Boleh? Weh. Wah! Yang sing angselan beli. Betul. Wih, makalengan jangan lagi. Apa? Makalengan. Ini medusan tuh. Ciri munyin Bangli makalengan. Mana ada nih? Ini ada yang di sini. Tadi bisa. Jangan ada dulu gitu. Apa gitu? Eh, sini kan menawar. Oke. Jangan jomblo. Bersekan. Jadi jangan menakon ke cici mak pati bek. Kengken carane ngalih jomblo. Oh, pernah sini gak ngalih kurenan? Pemegelo jomblo. Jadi cuma rinci. Apa tuh? Ida dane masyarakat ini di Sumiantara. Yen jomblo nutrono sing kurenan cang mati ori. Pancing lah resep. Resep. Apa tuh? Pelajari ibu bahasa Inggris. Bahasa Inggris, amun? Mempertekan di 1 kali 10 aja pasti maan cewek. Engke aja modelnya. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Dia maan, dia pasti nganten. Hebat. Lihat yang, yang gua ngayah di sini ada yang mungkin cewek. Oh. One, two, three, four. Dia beda mungkin. One, two, three, four. One, two, three, four. One cewek. Man, belungan batur ada bungut sini. Mesti orang gitu kok nih. Setiap cewek, wah, itu pada jelema bodoh nih, kaplok. Cewek satu-satu ada artinya. Cukup besik sih, kalau tepuk, ya. Waduh, sih. Oh, besik-besik. Satu persatu. One. Wantah Hadi, demenin beli. Oh. Tuh sing ada lelenan duwe Adi. Iya, tak tambah tuh gensik. Apa? Pangkalan tumengan. Bodoh. Mesinnya, ini tambah tuh gensik. Apa? Tumpeng. Nih, biar bawa ajaib, masa baru kenal, betul, ada yang ngajit panci, ada sih. One, two, three. Seriat-seriut kena beline sing idang pules peteng ngenah itu. Tawang cang. Nggih. Pasti tensi cine turun. Jadi turun. Kan seriat-seriut, gerang dia itu apa? Gerang. Oh, sing ada sate kambing. Begitu? Tuh, dia itu pangsen seriat-seriut. Seriat-seriut itu artinya sudah di, tidak mah masih yo tepuk, kedatang yo tepuk. Oh. Seriat-seriut tensi meneh. Oh, kemudian gitu. Sri. Sri. Po. Po. Pongah juari ning orang cinta kina di. Kalau cinta sudah melekat. Ayo, cinta terasa coklat. Ada. Dia ada nih. Di mana cuma di Bangli dia coklat ada kok. Apa ada? Kayak cincin atau gantung. Naik gitu. Cinta. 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 Kéné. Siuman awalnya. Insan pelakunya. N nafsu birahinya. T tempat tidur saksinya. Adi tempat tidur? Mendung lo nyaksiang tempat tidur ke langkiran gitu, sing lo nyaksiang. Oh, tempat tidur. Oh. Saksi bisu. Benar. Bisu ada gempa di Tawang masih, oh. Lokal lah. Aborsi akhirnya. Ada. Ada kan ya kan, baik perot sih kesangsot. Adi galak-galak itu, adi. Alo, cai dah bangun, 14 lemeng sih bangun-bangun sih. Asik lah, aborsi, yo. Sing, anak yang beriman dan banyak. Insya Allah. Insya Allah. Ya. Astungkara. Ya, nyamuk kau, insya Allah, ragu umat Hindu astungkara. Kita NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia, mari jaga kerukunan antar umat beragama. Tidak ada agama mengajarkan umat yang tidak baik, justru umatlah yang melaksanakan ajaran agama itu kurang baik. Oh, Dharma Wacana nih. Oh, baik. Paitungané besikan. Paitungan besikan. Bang, besikan pengidang dadi somah, somah, seumah, satu rumah sudah dadi oleh rumah orang lain. Jadi, kecuali kepepet. Ada. Po. Po. Baik. Baik. Sik. Sik. Sik-sikané dulu. Ada sik-sikan tuh. Mulus aku sik. Pasti cara sesengah kacang goreng boda karung. Artiné? Bagian goreng jit belum. Sik. Sik. Sik, seven. Seven. Sepan-sepan di ngelus celana. Ada. Mara kenal cewek kamu ngelus celana. Mara tepuk mau begitu, sepan-sepan ngelus celana, kadang kemudian. Kemudian. Pengencah. Oh. Sepan-sepan dengan nganggo adi kemulihan di. Oh. Sepan, golang bangkiang adi ini bukan dulu yang lidah. Nih, tanang tuh sing idang. Tensi beliné naik turun. Asam tensi naik turun, asam urat masih kumat, di Wayan Bongol, seret. Bos lantang. Ngenceh, ngenceh, ada cing kemudian, ada cing. Bos lantang, teori cing mau baik. Begitu? Ci bahasa Inggris, cang bahasa Bali gitu. Bahasa Bali. Oh, ada teori lebih simpel, Bang Bawa. Bahasa Bali. Ah. Suno Suno Tabio. Ah. Igisnya ngangkakan ngas bagus nih. Amun cigaé nasnya. Padahal sing idep sangsot. Pero, meklenyot nih. Ini beridan sama jujuk sih. Aduh. Kok tawang sakit beli kan ibu cuma. Suri. Ngajang-ngajang, san agak kecuali pamor. Terus pamor. Apa yang pamor? Pamor tuh apuh. Apuh. Apuh, hapus. Hapus. Hilang. Hilang. Apa hilang? Apa nih hilang? Sor singgih baso-baso itu nih hilang. Bagus hilang berarti. Subang Sultan itu jago. Aja mesti teori aku cing lah. Oh, ci bahasa Inggris, cang bahasa Bali. Jadi cang itu senggak-senggak ci sakit biasa itu. Ayo, pusing. Yén cang. Hah? Pang simpel, A, I, U, E, O. Oh, aluh ya gitu. Aluh, eh? Iya, sebiar. Oh, lo, yo, yo, balik ke sini. Tadi gitu. Bilang ada cewek, A, I, U, E, O, A, I, U, E, O. Kita baca kayak gitu. Kita balik sih. Ait kalian ya. Macam orang-orang wantu cing balik, orang, oh, sedih. Oh, oh. Aduh. A, I, U, E, O. Mana lo? Ah, nah, tapi becek-becek masih aktif. Ah. Ah. Alin-alin calon somah. Wartawan bibit bébét bobot. Pasti cai alin somah. Hah? Nganak bibihé kéné ngoyong. Iya. Iya. Jo. Jo, iya. Jongos. Bah. Oh, bibit, bébét, bobot. Yén kong bobot kurenan ciné. Kéngkénan. Cah, kuwi. Kéngkén. Beliang ibuné beguling. Begitu? Uluk-uluk aja begar. Yén kong bobotné tinggi, makan séléng, bak kurenan ciné. Wéh, ada timbang. Kenapa bobot nih? Bobotnya pang. Mula pang sing ci nyesel, pang bani ci ngajak pesu. Kadén cang bobot timbangan itu. Pang sing bobané jegég, tapi laksanané sing luung. Oh, gitu. Pang simang bobot jegég, artiné jegég. Ah. A, I. I. Oh. Intep di manusné. Ada. Adi ada. Jorok. Adi jorok. Udah ngintip tuh mati. Di manusné gén melanduk itu beintip pang tawang mulus apa koréngan. Oh. Cara Cina masih. Iya. Oh. Apa? Intip manus. U, U. Ulehan. Ibana yang gaé. Oh. Pang ada ngametin pianak, pang ada ngametin kurenan. Nak lingsir maosang. Nggih. Usaha telarapano, pageh-pagehin. Wih, wayah nih. Apa wayah? Coba kok dulu cang apalan. Wayah. Ada yang suka. Mulus-mulus ngerapalan tuh, aku larap-larapan. Larapan, puput. Udah aku rarapan nih, aja. Aduh. Ada sih mengatakan rarapan itu. Kembang rapi itu kan. Aduh, larapan. Egarang keneh ciné, gedénang bayun ciné. Gedénang bayun. Yén ci loyong ngadeg, hah? Keneh ciné kagelang pisaku. Wah. Usuk pisakuné moko. Gedénang bayu. Gedénang bayuné. Gedé bayu, bae sih kok kejok. Betapa kejok kan pangeran. Wah. Aduh. A, I, U, E, O. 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 Yén suba pada adung, nggih, yén suba pada demen, orang kendra ramané. Oh, idih. Idih. Medarsana. Medarsana. Oh, mau majalan dresta adat agama. Wéh, dua lagi. Wah, men bangun idih, men sing bangun, cang mriki. Apa tuh? Oh, bangun kok. Oh, né? Oyongan ibu né. Kalau bungut tuh ya, ya. Dia orang bungut halusan, Dik. Kenapa orang? Penyaplokan. Bergaya. Iya. Nah, itu coba, coba. Ngep, ngep. Aja ninggal. Tinggal kéné, kéné, Bu. Nggih. Persis ada kloset di situ. Kloset? Al. Tepuk tangan buat kloset sareng-sareng. Kloset tepuk tangan. Jelek ada di kloset nih. Dijani lungi. Baru di toilet ada kloset. Ada. Undang pemain ketemu ngejah. Jang, bu ditu di kloset ibu ngejah. Oh, gitu. Teka, udah pemain-pemain itu. Oh. Ih, Pak Topok, gitu. Iya, ngejah ditu jadi bungut jang di kloset. Iya, pintu-pintu, gampang. Ih, kipak, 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 kipak. Gitu. Iya, sing ada ngintip, jang beten. Ih, bos mekekeh, bos. Ada nang telu, melano. Dia tahu dong. Kles, kles. Bet kubet, seret. Ces. Bungut kloseté, Bu. Wah, wah, wah. Aduh. Oh, ya nak cewek. Men? Nonton kéné udah ada di Inggris Niantara. Saya nak bajang-bajang kan, nak udah-udah. Iya. Kéné punya di ngajak nih. Nih, ijo kloset deh. Apa itu? Amun sandal, kéné sandal soalnya berjalan, koplek, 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 koplek. Nah, nah. Gitu dong. Sepan-sepan di dadong deh. Biar sing idang nahan sakit macam muka aku gitu. Sek, rak, rak. Bek, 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 bek. Saya pura-pura kan dulu kloset deh. Itu kloset lengeh deh. Iya. Yang cara kloset ngerti. Iya. Ini kasar bumi, parfumnya luung, kacang pintunya. Oh, uli parfum. Uli parfum, bukan kasar bumi ngubo, anu mik, anu mik, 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 pasti majang-majang. Ya. Asal ngubo, anu sorot panas-panas tuh. Langsung. GPU. Tuh, muka tuh kloset ini. Kloset ngerti aja. Baru ngubo kan muka bocah. Yang ada dik. Aduh. Ya, apa orang sih, kan kesautin, Cang? Kloset orang sih. Eh, Bang. Hah? Kamu dapat, Genji? Apa kedapat? Ya, Ji, nu mitis dan pidan, jadi mati gitu, pidan itu tadi apa itu, Ji? Bas kéné jeneng bejelek, oh, likas bejelek, oh, ya, tiap ada di buron. Ada apa? Ada ubuan. Wah, nang mitis ada manusia ubuan. Ya. Ah, ubuan apa nih? Tadi bébék. Itu loh nih. Wah, bébék sekat muanin yang besik jangan gitu. Weh, udah dasar nih. Sini dah, menuduh bener bébék kan nang satak, muanin yang besik amat, amat. Oh, pakai yang jangan urusan dulu. Aduh. Saja ci nu mitis. Nitis itu kan. Iraga hidup di gumi perlu telu kan belajar hidup. Telu apa tuh? Berpikir, berperilaku, berkata yang baik, pasti mencapai surga. Jadi, berpikir, berkata, berperilaku yang baik, pasti surga. Pasti. Do iraga karentuang, wah, iraga mati bin bidan peman surga, peman neraka. Do iraga nentuang bagus yang di atas Sang Hyang Kuduh, Sang Suratma, ané nyatet Sang Joko Manik nentuang di kawahé apa ija. Oh. Bo tawang kuduh kok empat nih. Bo mah, bedah rumah bukan. Aduh. Naik kuduh, Sang Hyang Kuduh tuh ané nguduh ané ragu. Ané nguduh, ah. Bener. Jani pang lagi déwék jak jaki dini. Hah? Aduh, masih ané nguduh, ah. Oh, bener. Aduh, dini di Suniantara dadi parekan madué Dwagung tetelu. Lanang-lanang. Dua. Ida Dwagung Ari Sentanu. Ari ini? Ida Dwagung Ari Wangsa. Iya, ari ini besik. Ida Diah Wulan Sari, kalau mau nganten ke Buana Raja. Né dua né berbeda. Tuh, madan dua bineda jadi belah sila di pasahan. Aja. Iya, Ida Dwagung Ari Sentanu, merajan sastra. Wah. Sing nganten-nganten kaya jani. Ndén saurin cine bilang A I W O né. Ah, diorin jangka cenik, cuma diorin ci panjang. Bas lantang mau pahit deh ngalah. Yén Ida Dwagung Ari Wangsa. Ah, Cina ajak Spanyol memang. Cina Spanyol, eh? Bangsa Mongolia. Oke. Jadi pangkatné BA. BA. Mongolané. Tuh, tinggal doang gitu. Sing demen aja. Bos melali, metajen, ngintip cewek. Aduh, cara ci. Hobi. Seneng. Tawang ci seneng. Oke. Rejang renteng di Balai Banjar jam kuda latihan? Jam 3. Oh, di wantilan puri né. Oh, di Puri Suniantara jam 3. Jam 3 latihan. Oh. Ida jam 2 ditu. Wah, aduh, Bang, nen, ngoyong, ngoyong. Udah jam tajen, balih rejang renteng latihan. Napi dia senang dikit. Coba kebalian. Lén nepokin cewek musim ke kubu. Jadi gini, ingat kan? Dia kan seneng nih. Jadi mau kolam ya tanginin sing tangi, siang sing tangi aja. Oh. Aja tanginin sing tangi, pokoknya gamelan rejang renteng, cek met kemples. Nah, oh. Ini kalau main gunungan sih. Wagung nih. Tawang wagung. Mana pas itu Bang Unul itu. Ledang apa rakané gitu tuh. Ya wah, Nggih. Beragu uyun-uyunan dia mesti ngigel. Ya, kesemutan. Apa nak kalender kene? Hai. Apa ora? Pada beli, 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 beli. Ini matur malah cocok. Aduh, otak, otak. Sing ingetan nomor kanan. Mendingan né mati sik. Mati? Oh. Wah. Oh, yén kena ngomong to uling ditu ngomong. Manajer. Uling ditu. Oh. Oh, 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 oh. Gigi saya ngebuakin. Gara-gara maksudnya. Zaman kena dan paras tadi tuh. Oh ya, ada dikit kira dulu. Ah, kira dulu. Dengan, dengan, dengan. Ah. Ngomong, nak ngomong, nak ngomong. Ngomong lagi. Apa nih, kata maksa kan ke sini? Kadén cing. Oh, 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 kadén. Hah? Ulangi, ulangi. Cara main céléng, cing, sana. Kasih dah. Aduh, kamu tangi. Tapi oh. Sirap. Lagi dong, lagi. Ah, udah ini sirap di Abian Center. Wah, Abian Center. Abian Center. No, ada lalu. Duk, duk. Mau pincar bumi, Bu. Kan ya ada bumi mau pincar. Nek mana ngerti ada nih. Nggih. Nah, dia orang Dwagung, nah. Mana itu? Gong Dé. Oh, Gong Dé. Gong Dé Agus. Aku Gong Dé Agus. Nah. Gong Dé Agus. Gong Dé Agus. Gong ditu cing. Itu bila ki lengah gitu. Kan disegar-segar lengah. Apa ora ayo? Matur wau bareng ae topo. Ratu Gong Dé Agus. Nah, itu. Ah, Gong Dé Agus, tawang. Tapi ya, artinya tawang. Tapi itu. Agus. Agus. Agak gundul sedikit. Awak Agus. Agus. Awaknya madan Agus Topok. Nah, Agus. Agus agak gundul sanget. Itu mau, itu mau. Gedé, gedé. Memang ke dalam puri nyacan di sini. Apa kan? Apa kan? Dan kali mangko puri ya kan. Untung sih ninggal. Ayo carane. Hah? Ya ukuran jelek-jelek di kanan. Di kanan. Ada dulu ini. Sing ninggal, sing ninggal, ada-ada, ada-ada. Ini, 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 ini. Ini. Iki kadang-kadang belum berkak nih gitu. Ngomong ci jungkal-jungkal, ci kanti gedé. Apa gedé? Ya apa gedé yang cio? Don, buron, buron. Tuh, Gong Dé Agus bagus. Bagus, bagus. Ada, ada tidak orang bagus. Oh, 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 oh. Gigi saya. Ah, pakai apa? Ajar sun, lah. Sun yang igal tuh kepek kan ya. Dan, dan. Pang cara iya nak polos, ya sing taén ngomong apa ya? Pang cara iya nak, tidak betul gitu. Ya, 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 betul. Tidak betul. Padahal parang cara copot, padahal ya sing taén kesini. Dulu itu, Pe, lu. Karena lu tadi gua udah di buah tadi. Dua kilo ya, dong. Ini orang ngetain. Masih di nyawa ya? Oh, iya. Paling kau cek gedé omong becang. Omong becang bendan ci. Bendan, bendan ci amun cang cek itu. Nggih. Bocah ngelah kumpi mara tawang ci asane. Kere bangke nasi. Oh, luar badan terus nih. Ah, beda. Ya, ya. Kalau ngasen ci anu mendaftar ibu ke muka, Iya. ke muka dawa. Udah, udah dawa mendaftar tuh. Kalau mau kere ngeseksek, engal daftar ibu, paseng tanruh kok itu. Menantu ya mendaftar, mana aku kan ngeseksek. Hah? Anu? Ibaratnya kan beliau kamu. Ya, apa lagi? Aduh. Apa lagi tadi? Oh ya, oh ya. Ini, ini macam. Saja, jani ci saja nu gedé. Ini, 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 ini macam yang ada nang polos. Yo, kan ya, polos, ya. Aduh, aduh. Iya, iya, iya. Ya, biar ibu jangan polos. Tumben, tumben dia bersembunyi. Tumben dia. Udah sembunyi aja, aja tinggal dari mana. Pasti, pasti. Pasti, pasti lah yang ngomong ya yang. Lah, kan ngénten tuh. Angkét, dan pura di tiang betul, yang jelas. Apa sing bani yang? Berarti udah berangkat duka kan, dulu. Aja. Eh, yén suba kéné parakné sing duka. Kan? Oh, jadi iya sing pesu peta ya, kok. Itu belum. Aduh, mau menyanyi ya, sila genti nih, ah. Dan, hitungan aja kayak satu, gue sing ngerti. Ya, aja ngomong, gue sing ngerti. Kayaknya kita ini udah keturunan. Eh, Pak, nomor 2 puluh ini kemudian aku udah diparahkan, ya, kan, kayaknya udah oke. Itu kita banyak. Pakai ini, udah. Nah, oh, ya. Eh, Pak, hah? Alih itu pengen. Gue sing dingin sih. Eh, ini. Tapi, Ngajak gue ini, ya, sing man gajah ya, nang jangan. Tapi tuh, kéné. Nggih. Kéné, kéto. Ini kéné. Beli yang nih. Oh, itu dua puluh hari sebentar. Oh, kenapa? Oh, beli yang nih. Sing ada nanjuk tuh. Wah, kapan? Berembuli. Ada beli yang mana? Beli yang mana? Eh, kalau ada. Bener tapi. Mana sih? Nah. Benar, nah. Iya, iya, beli yang mana? Banyak yang mana? Lah, wajib matur nih, Donald, ya, oke. Oh, iya, iya. Orang dulu aku terus, terus medal, kemudian Risampune Prabu Cokor I medal sakadi mangkin, tur ngadeg ring kiring ajeng, napi menawi wenten baos terus-terus. Nikaing para kanduwe pamekalih, Ratu. Indik swabawa prabawan Ratu. Luwih ring kadi Sang Hyang Indra nyalantara. Baik, parekan makadua. Sugra titiang. Topok kelawan Tunduk. Tan mari ledang kayun gelah. Cen mawenang. Napi mawenang? Mapan suba mabukti. Santi dita. Segilik seguluk sabayang ratu. Duh, mawenang. Mangkin olih. Di tuan di parhyangan. Nggih. Wewangunan di dang kahyangan. Kahyangan tiga. Panti dadi makejang suba sregep. Ini sing mula sangkaning pangubakti panjak gelah. Inggih. Subatin panjak ledang, Ratu, terus masih nyambung, Ratu. Dados pasahan. Nggih, sasudura, Ratu. Pangurek rasa budaya. Napi itu? Yén biasané kita parekan sing taén sing parekan gelah. Napi yang bisa sih matur. Wah, maturné bener-bener ini. Inggih. Dan kita kayak gelah. Niku mawinan Ratu seneng. Sira sané ngajak titiang. Kan sangkaning palungguh Ratu ulih sastra manten. Kados mangkin, kados mategil turunan Ratu Tengah Rabi. Ah, buat kena diri. Parehan akhir ragane tu. Parehan rabi. Iki pengaturan teori, pengaturan teori. Dia salah tampi nah. Nggih, Tu. Lah, ngetok raja. Asta Brata. Asta Brata. Asta Brata. Alih. Panca Prapiteng Prabu. Lima. Ada lima tuh. Aji Danur Darma. Ada kabaos aji peperangan. Tumpang sregep nyak nomor tiga. Nah. Nah, yén buat petakon ditu malu. Nggih. Apa mawinan gelas sing amet rabi kaya gini? Nggih. Sing pasal apa? Napi itu? Setondén gelah makan matemu ajak ané ada di pian gelah. Boleh yang benar, boleh. Nah, itu air pesan. Cek itu. Bisa gelah menjadi dan cek sing ada. Sampai jam. Nyata harus nana. Kira-kira jadi di Ratu Panamaya dan itu yang tadi dipanggil. Lanjut tepuk tangan lo. Ané ada di pian gelah. Ini kalau di gelah harus rapi. Hehe. Ya. Dari Jakarta. Apa nak kan? Ada yang berada di waktu itu. Wah, yang di Jakarta, gampang di Jakarta, kalau nangkir, ada yang berada. Terus, pikir, aduh. Ya, Pak, itu dia. Kan kayu tangkil, aku dikirim yang tangkil, bakal beres kayu tangkil. Iya, kan, aku nih. Begitu, kalau ke rumah, sok gitu. Tapi ini, Adengan. Saya juga rumah, belum buat ini. Wah, amun main céléng, ada juga. Begitu tuh kayu tangkil. Ya. Biasa aja, tapi. Masang KB, masang KB. Pira masang lewat? Masang KB. Berapa, Jang? Pasang KB. KB Bali empat anak. Pasang KB. Pasang KB. Pasang pamit lugra. Jadi saya mau bangun. Bangun, ah. Bangun, ah, bangun, ah. Bangun, ah, bangun, ah. Tadi kepo saya ngene gitu, nah. Oke, ini apa samurai? Masuk dong, dong, masuk dong, dong. Mas. Aduh, aduh. Ini, aduh, ini. Jadi kuat, kuat. Kanan dan kiri. Oh, sakit lah. Niki raos niki. Ternyata betul. Ini raga lali itu, aduh. Ampun, pikiran aja. Ampun, ampun. Ini langsung. Apa sendiri? Jangan membahas. Koné inget. Kéngkén. Adi. I Déwa Putra. paling duur. Né alitan Beli Adi. Ya, tiang Pak Tengah. Awina mabesen gung di Agus. Adin tiang ada nampun merapian. Né bener tanda raosang tiang. Pas bulan pitung dinas, ya, ini bilang Puri Sumiantara. Tukayang jani sing ada, nah, tukayang kamar agung sing ada aturan. Ampun, ampun, ya, makerab kami ada ya. Nah, wénten pepesan Adi. Beli, benti, benti, tiang budal-budal. Bakta nyén pangangon tiangé wadah gitu, wadah kebon itu, osok-osok. Oh, iya. Oh, iya, ini. Hei, ya, di sing apa aku, kemon, dalang. Dalang, ada yang dalang. Ampun, ya. Aduh. Mula sah, sah gedé, sah aja dadone. Pantes ning lokasi moné. Wah, yang seneng hidup moné kan. Weh. Ulo, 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 ulo. Sing bodoh kok, kok iso kene. Dadi sangsaya kaya bulan. Ayo. Artiné penyasekan ulung-ulung nanya liu apa dah? Anu, dijangan urung yang meninggal, ini nawar ki pelih nyemak nih. Kita periksa, periksa, periksa nih, Bang. Hah? Mana pada tugas gelanang, ya. Pengamun ya di kejar tuh. Daging itu. Nah. Siung nih. Terapa temu kan? Tapi lah kok anu buka leh. Anu periksa umum, anu kapitan sama gitu. Oh, kok periksa? Nggih. Bagus itu. Weh, ijo kuncir ini. Weh, bah, bah, bah. Weh. Apa tuh? Apa tuh? Ting ting nih. Aduh, sama tukang. Aduh. Tadi ngomong gitu nih. Rok, Pak. Arin Ratu ini tuh masa Ratu kene pasti CO menyapa.